se nuk khoroksa kok borok short film ni khub kaham actor ba comedian jago tabo haste ganang no sini tong nungbo khoroksa tabo tini Delhi obijan je himi thangma yatra won nungbo participate khai tong ese haste lukorang bom hai kok kasana musum haste ni lukorno kok kasar man engke nang Delhi ang bo Delhi joro tong hing thang ya ang mai phan kisa misa phan don nang hasana oro joro hing phaime ya hingani kok ya bo bokha bai tongke saput khai di khoksa khok ni parodi rang ni kok buya do mane bokha ni kok sawa nang bokha rok ni saput khai di bon bangi saput khai di suri di o suri man ja sor suri tong di bas kahang kereng ke sawrai jadi o chini je san mani man thai maro jadi asukta hindu tulo dang la buskan kata. Bisa ya. Orang kuno corruption ni rang gaya orang kuno बेईमान बाबा जग रंग गया orang sini geribi rasa tipras terus hok khaye samung tanggai bunyi nogo juga le khaye posat terbosor je tinjak naik sini tiprasa ngoni okos to lirang o 500 taka jinane Lagu kami macam ya saya, bapak Kata kasar mengenai Malaysia, 500 taka persa kenang korang ni 5 lakh 10 lakh uti ni saman है Dia bertangga yo 500 taka, tangga yo gere bircek porjonto, cuk ya lata sundak porjonto tangga 10 taka 20 taka rohor. Bor mayo je orang mai phanu chawi nungui phanu Delhi sogoi. So kasimo to hawo sunjagi to hunjo to saiman hoisi, gelang thing bigrang thing gering thing. Officer thing sakiring thing netang thing. Amun bagi jottono jani je suktui ya parle jate chawi nungui kaham kerenge thani ero jagabo bor ne thunjuna ko ei bor ne mokol kanano mokol yogi chingje thunjak tomono nukstung kendra sarkar bor thunju khnayang tomono tibrasan cherik mane cherik mokro khorano khana se thunjunai nai bo unayo je bin busabotoi ini huk tangsa kono keri tuti tongkono salsa sagni hawo bokrok ti sawinai sagni hawo bini je boni je jaga tongmani jaga thai tongmani boni busan bagi je bonok rangku se khati mani abono bin busabut eman thung bini bu azadi ke bosaso tongiman tongni owan songloi borok thai esi o obo kuno suhak mangso khanai nai manai re nai ni nai ke bono umuk lop khono nai thaimani jonataya omongkha yok nani musuk jak jatiok jak musung sok jak borni bukhani expression borok saw netar saw rajniti khane karke ai rang nango jati dokoni samkhane ke rang nango kuno rang nangya jodi dokoni bangi soise jodi yongnan bangi chobak kheke kuno je kuno ব্যক্তি lukurok ya khok khelino asamno charna bangi jati hosi omongkha bastov tiaba chung jara leader khani chung neta khane rokse chung pok pok thang hosi joto pok ya kintu baksa pok thang hosi Sadai teh sakau, nong dilihat hang kahang kerungkap kai di bawah longtranya asli bado, kahang kerungkap kai teh naga di sana. Ang longtrai ni bagus sudah bagus satu nai menggalar sotek bagus. Saya pun tai nung mak nung kai kia. Kai nai. Asli kan ibu kawo, bawa kai nung besar. Asli kan longtrai yok nung itu.